Matteo, ¿cómo estás? Oye, no he sabido nada de ti. ¿Por qué no has contestado ninguno de mis mensajes? Lunita, hazme caso. Olvídate de él. Entre nosotros ya no hay más nada. Lo nuestro se terminó. Pero yo siempre voy a estar, sobre todo para rescatarte. Es difícil olvidarla, me está costando demasiado. La verdad, pienso en ella. Entre nosotros no puede haber nada. No puede haber nada porque... Porque... Sí, es verdad. Estoy saliendo con otra chica. Esta plática no tiene sentido. Luna. No, Matteo, no. Sentí algo que jamás sentí en mi vida. Miramos, siento como una corriente que no puedo controlar, es muy difícil. Gracias a tus secretos. Luna, por favor, espere. Por eso inventó toda esta mentira horrible, pero en el fondo no lo hizo con malas intenciones. ¿Vas a negar que no inventaste que salías con Fernanda? ¿Qué te dijo eso? ¿Fue amar? No importa quién me lo dijo. Mateo, ¿por qué no me miraste a los ojos y me dijiste la verdad? No, por eso ahora quiero decirte la verdad. No, es que ya no quiero que me digas nada. Lo único que quiero es... Estás un poquito confundido. Entre tú y yo no hay más nosotros. No digas eso, ¿qué? Si las cosas cambiaron, pueden volver a cambiar de vuelta. No. Sabes, me encantaría poderme olvidar de ella, pero no puedo. Como un nudo en el estómago que me encantaría sacar. Me encantaría ir allá y decirle lo que siento. Tendría que haberme arriesgado por ella. Pero no lo hice. Y ahora es tarde. Me perdí. Por eso te tengo que pedir un último favor. Sí. Cuides a Luna. Ella es especial. No quiero que sufra nada más.
just never know. We're holding on and letting go. Aún está saliendo con Sebastián y mis abogados. ¡Ey! Tenemos que hablar. No, no puedo. Tengo no, que necesito hacerlo. Que me escuches ahora, por favor. Está bien, ¿qué quieres decirme? Te escucho. Aquí no. Vamos a otro lado. Matteo. Por eso te escribí una canción. Para que sepas cómo.